Ayaw pala mapala. Tigit, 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 tigit. Tigit. Tigit, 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 tigit. Tigit. Makulit ka. Kita mo to? Kita mo to? Ha? Oo. Maganda po yan sa mukha mo. Gano'n yan. Gano'n yan. Tigit. Oh, masakit, di ba? Tigit, tigit, tigit. Tigit, tigit, tigit. Maharot ka talaga. Maharot ka talaga. Tigit, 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 tigit. Ay! Kulit ka. Kulit ka talaga. Stop! Stop! Gusto mo makipag-uruto. Ligilan mo ako. Ayoko na. Papansin ka lang eh. Ang gusto mo? Ano? Mga harot ka lang. Hey! Gusto mo to? Gusto mo to? Ito. Gusto mo to? Ayaw. Tigil. Oh, papaluin ka. Isa pa? Isa pa? Yo, papansin ka talaga.